Iphondo leMpuma Koloni lenze utshintsho olukhulu ukusukela ekubeni yindawo enamanani amaninzi osuleleko. Ngoku eliphondo lizidla ngenani labantu abagonyiweyo elikhula ngamawaka suku ngalunye. Sifikile ku 1.9 million, si close to 2 million ngoku we-vaccines esiyesazi administration. Kwakhona sinabantu abayi 1.6 million abayi-registered, sinabantu aba close to 1.4 million esebeyifumene i-vaccine. Njengoba sisithi abayi 1 million bayifumene ngokupheleleyo, but asonwabanga zii-numbers kwiindawo ezithile. Nangona kunjalo kusekho inkxalabo ngenani lamadoda amadolwanzima ekufumaneni ugonyo. Isebe lenza konke ekusemandleni ukuchitha inkolelo ezingezizo mayelana nogonyo. Njengoba sithetha ngoku, oomama baku-62% abafumana isigonyo, kodwa abantu abangotata baseku-38%. Siyaqhubeka ke sisithi ezinto ezithethwayo zizinto ezingekhoyo. Abantu mabawethu mabakhethe impilo khona ukuze sisinde isizwe esiseMpuma Koloni noMzantsi Afrika beze ngaphambili bazofumana i-vaccination. Kusekho abantu ababalelwa kwizigidi ezithathu ezinesiqingatha ekuselindeleke bagonye kweliphondo. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC eGqeberha.